Oh, ve, mi faris bone dis mi iel ne rimarkis ke iu traino venis au en malgiusta directo au en la... Oh, nun estas alia stacia unue, ĉu ne? Au kolizius kun alia traino, mi ne certas kiu eblo estis la ĝusta. Do mi pensas ke aperos alia ponto tie. Ĉu tio estas la same? Mi pensas ke unue mi havis stacio en ĉi tie kaj ĉi tie por la je la komenco. Do ŝajne tio povas esti diversaj trenoj. Okay. Wow. Yes, mi rimarkis lastfoje ke ĉi tio ne estas tiel ripoziga ludo kiel mi pensis unue. Yes, venu. Me iru fakte. Momenton. Mi atendu iomete, ĉar povas esti ke... Nune, mi povas tiuokaze havi ĉi tion... ĉi tiajn plurajn vojojn. Do, okej, do nun mi komprenas kial lastfoje ankaŭ lastfoje kelkaj trajnoj jam iris aŭtomate. Post sufiĉe da tempo ili devas iri. Do mi devas ne tro longe atendigi trajnon, aŭ povas okazi diversajn problemojn kiam iu trajno iras kontraŭplane. Ĉar tiel facile kolizioj kaj ĝenerale ĥaoso povas okazi. Okay, estas nun. Ĉu mi povas? Mi pensas ke mi volas ke eblas iri al la alia fervojo tiel, por ke ili povas rapide iri per alia ponto se necesas, se mi ne povas iri ankaŭ alia. Ĉu ja? Mi provu poste. Do, la blua. Iru al la blua. Tiel. Kaj vi volas iri al la ruĝa. Do jen, se mi povas fari tion, mi pensas ke mi povas sendi ilin samtempe. Mi tre atentu. Ne, okej, mi ne volas riski tion. Mi pensas ke... Ne, mi simple atendu. Mi aperdas monon de tiu trajno, mi kredas. Okej, do nun estas flava stacio. Okej, iru. Jen. Ankaŭ vi iru. Kaj tiu volas iri al la verda, do iru. Ah. Nu, tio ne estas granda problemo. Yes, tio funkcias bone. Mi volas iri al la blua, do mi devas atendi tie. Mi pensas ke mi ne volas pliajn trajnojn. Jam estis sufiĉe ĥaose lastatempe. Do mi volas iri al la verda. Jen, faru tion. Okej. Jes, vi jam iras al la verda, bone. Okej. Bone. Mi pensas ke ĝis nune mi havas malpli da ĥaoso kaj malpli da fervojoj ĝenerale, do eble tio estas bone. Bona. Vi volas iri al la purpura, mi devas havi konekton tiel. Mi atendu tiun trajnon iomete. Jen. Do iru. Ĉu ne? Jes, bone. Kaj vi volas iri al la verda, do vi povas iri. Jes, tiel. Jen estas ĝuste akorde dita. Kaj ili prenas alian ponton, do ne estas problemo tie.
Kaner, oh yes, nun ja estas alia trajno, ruĝa, tiu jam povas iri post tiu. Mi pensas ke nun jam eblas. Nu eble kien vi iras al la verda jen. Preskaŭ malsukcesis tamen. Do vi volas iri al la ruĝa, do tiel kaj tiel. Kaj vi volas iri al la a la flava, tío, fa que esas etas problemas me puedo asumir y tiel. Se me atendo un momento. Entonces, esta es la orange colora, ¿sí, tío? Y ru tiel. Ok, entonces, iro a la flava. Bien, tiel. Kai okay, tiu povas jam iri al la blua, tiu estas facila. Kai tiu volas iri al la ruĝa, do mi devas certe iri al la ponto tiel. Tiu volas iri al la purpura, tiu povas okazi jam nun, fakte. Do al la ruĝa. Jen. Iru. Yes, en orde. Orange colora, tío, por eso que hay post, tío, perder pasas. A mí pensas que nun mi ya havas tío en sestación, no plus este espacio, tío. Yo también por alía, pero tío, bonas. Ok, mi ya presca suficiente. Havas monon. Do bien, iru unue. Ok, ¿tú vi ya por eso ir a la blue? No, do mi debas. ¿Qué mi debas fari? Kiel mi plej facile mi povas fari tion, mi supozas. Jes, bone. Do tio povas nun iri al la blua. Jen tiel. Verŝajne estas novaj trajnoj je la dekstra flanko. Do jes, vi volas iri al la flava. Tio estas facila. Kaj vi volas iri al la oranĝkolora. Do vi jam povas iri fakte. Do, yes, vi jam iras al la orange colora, mi credas. Oh, vi estas tro rapida. Atendu iomete. Orange colora, yes. Kaj vi volas iri al la verda stacio. Do, ne, mi ne tuŝu tiun ankoraŭ. Ĉu estas bona eblo tie? Ĉi tie? Oh, yes, simple tiel, ĉu ne? Yeah. Do, iru. En tiel kaj tiu volas iri al la purpura, do estas nu jam ne eblas ĝis tiu prepasis la plimulton de sia vojo. Ok, trapasis, mi diru, sed poste vi povas iri tiel kaj fakte jam tio enordas poste. Tio estas bona? Jes, iru. Ne? Yes. Ŝajne nun ne plu estas aliaj trajnoj. Eble jam mi sukcesis post tiuj du. Tio estis. Se ja, tio estus surprize facila post tiu unua malsukceso. Nu mi preskaŭ eraris unu fojon. Eĉ dum ĉi tiu dua provo. Sed nur unu fojon kaj ne tute eraris, almenaŭ mi pensas ke mi nun venkis, sukcesis. Do mi kontrolu, mi atendu. Jes, certe, ĉu ne? Jes. Oh, mi ne enspezis sufiĉe de mono, do por tio verŝajne oni ja devas havi kromajn trajnojn. Sed nu, ok, mi supozas ke tio sufiĉe bonas. Do jen Italio. Dankon pro via spektado kaj ĝis venonta fojo, mi esperas.